Nyob zoo na, nyob zoo rau lub sij hawm sawv ntxov rau hnub xiab ib na yom. Peb yuav npaj pais pub tim kuv niam pog no na. Hnub no ces yawg laus thiab Maiv nkawd tuaj thiab, Malis thiab vauv nkawd tuaj thiab. Ces Aib Teem thiab txiv tub thiab txiv Lab peb yuav pais saib niam pub tim niam ntxa na. Nej cov phooj ywg sawv daws nej ho caum caum nrog peb mus ua ke thiab os. Hais tias koj xaj no leej twg na? Koj me ntxawm. Nrog peb mus ua ke thiab ib xyoos peb ncig los txog lawm ces peb cov me nyuam sawv daws yuav pais saib kuv niam. Kuv tus txiv tsev ho tsis khoom thiab ces nws tsis pais na, pais peb pab niam tub xwb os. Muaj siab tiag tiag, hnav khaub ncaws npib. Mog, kuv saib koj lub tsho npib thiab puas zoo nkauj na. Ib ntus no ces khwv tag zog, vim yog khwv los xaws tej khaub ncaws no na. Los xaws rau lawv kom lawv laib zam pais pov pov, lawv mas zoo siab tiag tiag yom. Koj puas zoo siab na? Ha, zoo kawg. Koj dam hniav sav? Ua, hnav khaub ncaws npib zoo nraug mus koj dam hniav thiab, tsis laib hniav mus tham hluas nkauj li lauj. Pais mas, pais peb mus, kuv yuav pais yuav me ntsis khoom tim tab laj. Sab tiag tiag li. Mus npuj pem thiab yog. Coj cov me tub tuaj mus saib pog na. Sab kawg li. Ntsia ko taw na. Pais zoo zoo na. Ub, xyoo no lam cus tshaj saib no. Saib no peb tuaj peb tseem nkag khaub xwb os. Mus qhov ko ntag. Ub, toj siav kawg li os. Nkag mus nkaus nkag hav khaub ntag lauj. Ob, Laj Sim twb tuaj txog ntawd ne. Tuaj txog ntua. Tuaj txog ces muab tho khaub tsuas tsuas lawm ces muab tej khaub no tho. Coob tas siab li na. Cov xeeb ntxwv mas coob tiag tiag teem niam. Koj cov me xeeb ntxwv coob coob kawg, lawv nqa nyiaj nqa txiaj tuaj rau koj. Koj yuav tau nyiaj tau txiaj ces koj yuav pov hwm lawv, lawv muab ib zaug rau koj ces koj tseg txhiab pua zaus rau lawv nawb. Lawv tuaj muab ib qho koj tseg txhiab pua qhov rau lawv kom lawv khwv me los tau ntau ntau noj tsis tag na. Lawv muab nyiaj muab txiaj rau koj thaum koj los sim mus ces koj cov me tub me nyuam tseem me me nim no tuaj vij vog puv nkaus koj lub me vaj lub me tsev, yog koj cov me xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus, me ntxhais me vauv tuaj txhij tuaj txhua, xeeb leej xeeb ntxwv tuaj txhij tuaj txhua. Nim no yuav tsom kwm tej me nyuam, nce toj los tsis pub hmab dawm tes, nqis hav tsis pub hlua dawm taw, nce toj tsis pub ntshaus roj, nqis hav tsis pub ntshaus raws, es kom ua lub neej vam ntws xwm xub ntab, nroo ntws xwm xub mus na teem niam. Tom no ces muab hlawv rau ces niag dab tuag tshaib tuag nqhis, tsis muaj tub muaj ki, tsis muaj tus xa zaub xa mov rau noj na. Xa zaub xa mov rau noj ces muab rau ib qho es nws tsuas los noj txij li ntawd xwb, qhov muab rau Lawv niam ces txhob los kov na, lawv tsis kam na. Coob tiag tiag, tseem tuaj tsis tag, tuaj tag thiab mas coob. Twb yog kawg, neb tuaj thiab los? Maiv Tooj, hnub no nom tswv lawv tuaj hlawv xyab hlawv ntawv xa zaub xa mov tuaj rau lawv niam na. Tsis yog txias dhau as, txias dhau xwb. Coob tiag tiag li na. Puv nkaus sab pem. Nej twb muaj ib qho rau sab nraud los? Muab ib qho rau sab nraud, hlawv ob nplooj ntawv thiab ob com xyab thiab ib qho zaub mov pov rau sab nraud. Ib pliag tso. Muaj lub qe tsoo mas me ntxhais. Tsoo kiag tej txiv moj keeb los thiab tej pem xij los muab qhib tib si os. Tsam aub tuaj, tsam aub tuaj noj. Muab tev kiag, muab tej pem xij qhib kiag. Muab tev tib si pov ntawm ko. Niam tham los pog, kuv nqa nyiaj tuaj rau koj, kuv muab 50 lub nyiaj khaum, kuv khaum rau koj na, kom kuv tawm kom kawg kawg, tsis hais ntuj, tsis ntuj, yog kom kuv kawm ntawv kawg kawg ho kuv tsis txhob quab taug na na. Hlawv ntawv no hlawv kom deb me ntsis. Hlawv kom deb zog. Ces ho yog xav ntaj nkaus ob leeg xwb. Tus nyab coob tiag tiag. Koj cov tub cov kiv coob coob li os. Coob tiag tiag li os, yuav pov hwm pov yawm. Xav ntxov los tau noj ntxov, xav lig los tau noj lig, pov hwm pov yawm nawb. Kom tsis ntsib kab mob kev nkeeg, tsis ntsib xaiv ntsib lus, tsis ntsib plaub ntsib ntug na. Tej me tub me nyuam ua laj ua kam los kom tau nom tau tswv. Xyoo no tau li av tuaj hwm pog thiab lauj. Muab tev kom tag nrho du lug. Muaj nas txom fav nyob pem no kawg. Chaw mas zaum du lug xwb. Muab tsis tev, nyob nej tej khaub noom tev tag nrho nas txom fav coob coob li. Tab tom lawv to zoo toj noj tsau plab npo. Kuv lub xov tooj tsis. Ab Txeeg aw, tuaj no. Me koj tuaj muab kuv qhov hlawv. No kuv qhov, kuv qhov qhov ko. Qhov no tshuav ntawd no yog tub Txeeg li na. Tub Txeeg muab rau koj tau pais coj mus siv mus noj mus haus. Tej dab tsi yeej meem coj pais yuav na niam na. Tim nuj tim nqi yeej meem coj mus them na pog na. Qhov ntawm no yog me tub Qoob Pheej li na, muab rau koj coj mus noj thiab os. Ub, me yog khuv khuam saud. Peb coob kawg nkaus, cov no ces yog kuv niam cov xeeb ntxwv nkaus nkaus xwb. Coob kawg nkaus li. Tom no yog peb ib tug niam hlob thiab os. Ib tug niam hlob thiab ces hnub no hlob Thoj thiab hlob Xaiv lawv kuj tuaj saib lawv niam thiab ho yog peb tus niam hlob thiab no ces kuv niam thiab niam hlob nkawd nyob ua ke rau puag saum roob puag saum no na. Tam no peb los, peb kuv niam tag thiab peb ho los, lawv xyab lawm ntawd tag rau kuv niam lawm na yom, ces ho los tsom koob rau nej saib thiab. Peb coob tag zog li no na. Pab no ces kuv tus txiv ces tsis tuaj, tuaj peb cov niam tub sawv daws xwb ces peb txawj hais li cas los peb hais li ntawd xwb na. Peb yuav lawv ob peb lub txiv thiab ob lub di doj thiab yuav ntim ib qho mov ib qho zaub tuaj thiab tas lawv ib qho nyiaj txiag, nyiaj choj tuaj rau kuv niam coj mus siv os. Coob los peb leeg li os, tau yeem duab tau saib na. Xyoo no ces kuj yog xyoo 2023 xyoo no na. Qhov no niam tij cov niam tub tseem yeem duab rau sab tom no. Peb tsob ntoo no loj loj kawg nkaus li os, tsaib no peb tuaj muab tw los thab tuag yom. Muab ntov kiag mas. Tej cov caj hlav los txog tom no yom. Aib nkawd rov qab muab tw ib lwm ntxiv. Yuav pais tsev os, nqa nej hnav khaub ncaws na, tsam nej tsis nco qab os. Peb pais tsev os. Peb twb tuaj saib kuv niam li no lawm xwb ces peb ho yuav coj me nyuam pais noj peb caug thiab na. Cov phooj ywg sawv daws, ces ho coj nej tuaj nrog kuv saib kuv niam pog li no lawm xwb. Peb kuj mam li sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab los yog rau hnub tshiab na. Ua nej cov phooj ywg sawv daws tsaug ntau ntau.